ketahui olehmu, hai Talib, bahwasanya pekerjaan sangkar dan faslah itu tiada ia daripada agama Islam, hanya adalah ia daripada pekerjaan bid'ah sayyi'ah yang ditegahkan daripadanya. Maka barang siapa mengerjakan dia atasnya, laknat Allah Subhanahu wa taala, seperti yang maklum di dalam nas hadis. Nas hadis itu soal, jika dikata orang bahawa kamu menyangkar dan membuang faslah itu tiada kerana memberi syaitan dan mengikut permintaannya, hanya sahaja yang kamu beri itu manusia yang gaib dahulu kala, iaitu setengahnya leluhur raja-raja dan setengahnya qisisinnya, maka adalah mereka itu gaib dan hendak sampai kepada sekarang ini. Maka kamu beri akan mereka itu warna bagi makanan, kerana hormat akan dia, supaya ditolongi akan kamu pada barang pekerjaan kamu yang susah. Seperti kata kamu memberi makanan-makanan kepada keluarga dan sahabat yang tiada gaib, supaya bertolong-tolongan kamu pada barang pekerjaan. Maka iaitu pekerjaan harus, tiada haram di dalamnya, tiada haram dalamnya, kerana tiada padanya tabzir dan mengikut syaitan, dan tiada syirik dan bid'ah. Jawab bahawa perkataan itu batal jua adanya, yakni dari kerana yang demikian itu semata-mata didakwa, semata-mata dakwa dan waham dengan tiada dalil daripada Al-Quran atau hadis atau qaul ulama. Maka dengan apa jua kita ketahui bahwasanya yang minta sangkar itu manusia yang gaib dahulu kala, hidup sampai kepada sekarang ini. Maka tiap-tiap dakwah dengan tiada dalil itu tiada harus diperpegang dan dijadikan i'tiqad. Dan jikalau umpamanya ditawahum dan diberikan bahawa yang minta sangkar itu manusia yang gaib, sekalipun adalah pekerjaan itu haram jua, tiada harus dikerjakan, yakni kerana tiada sunyi daripada tabzir dan bid'ah yang haram. Dan jika umpamanya dimakan oleh manusia atau binatang akan makanan yang dihantarkan kepada tempat yang disangkar itu sekalipun, tiada jua menghilangkan haram dan bid'ah. Istimewa lagi jika ada yang diberi makanan itu syaitan, serta dihimpunkan kepadanya beberapa pekerjaan yang mungkar yang lain daripada itu. Soal, jika dikata orang bahawa dalil kamu menunjukkan atas bahawa yang minta sangkar itu manusia yang gaib, dua perkara. Pertama, cerita orang tua-tua turun-temurun, serta ada katanya hikayatnya. Kedua, perkara perkataannya tak kala ia menyarung kepada seorang manusia. Katanya, hai anak cucuku, beri olehmu akan daku makanan, supaya kutolong akan kamu pada barang pekerjaan yang sukar, atau supaya sembuh yang sakit daripadamu. Inilah umpama perkataannya. Jawab bahawa cerita orang tua-tua dan katanya hikayat itu tiada sah jadi dalil. Yang di atas itu dari kerana ia semata-mata sangka dan waham, dan jua tiada ada sertanya dalil yang menunjukkan kebenarannya. Dan demikian lagi perkataannya orang yang keseorangan itu sekali-kali itu tiada sah jadi dalil yang menunjukkan atas bahawa yang menyarung itu manusia. Hanya adalah yang demikian itu sah jadi dalil yang menunjukkan atas bahwasanya yang menyarung itu syaitan jua. Kerana beberapa nas Al-Quran dan hadis dan perkataan segala ulama yang menunjukkan atas bahawa yang boleh menyarung dan masuk kepada badan itu malaikat atau syaitan jua. Dari kerana malaikat dan syaitan itu dijadikan Allah kuasa atas mengerjakan yang sukar hingga dapat ia masuk ke dalam tubuh manusia. Tetapi perbezaannya bahwasanya malaikat itu tiada menyeru ia melainkan kepada jalan petunjuk dan kebajikan, dan syaitan itu tiada menyuruh ia melainkan kepada jalan sesat dan kejahatan. Dan tersebut di dalam hadis bahwasanya seorang malaikat bernama Mulhim berdiri pada hati anak Adam yang pada pihak kanan dengan titah Allah Subhanahu wa taala, padahal menyuruh ia kepada kebajikan. Dan seorang syaitan bernama Waswas berdiri pada hati anak Adam yang pada pihak kiri, padahal menyuruh ia kepada kejahatan. Maka segala khawatir kebajikan datang daripada pihak seru Mulhim dan dinamai serunya itu Ilham. Dan segala khawatir kejahatan itu datang pihak seru Waswas dan dinamai serunya itu Waswas. Maka apabila menyebut seseorang manusia akan zikrullah
terkhanaslah syaitan itu. Maka terkhanaslah syaitan itu, yakni undur dan nyahlah ia daripada hatinya. Dan apabila lalai ia daripada menyebut dia, datang pula ia. Iaitulah mafhum firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Yakni berlindung aku dengan dia daripada kejahatan syaitan yang bernama waswas, undur dan nyah ia. Yakni apabila disebut zikrullah, ialah yang memberi waswas dalam hati segala manusia. Demikianlah yang disebutkan oleh Imam Ghazali di dalam kitab Minhajul Abidin dan lain. Kemudian kata musannif soal. Okey, kita sambung sikit lagi perbincangan berkaitan dengan bid'ah sayyi'ah. Bid'ah sayyi'ah dan dimaknakan juga dengan bid'ah dhalalah. Jadi pada asalnya dalam konteks perbincangan kita, konteks usuluddin, bid'ah itu ada dua. Konteks usuluddin dan konteks fiqh. Satu apa yang disebut sebagai sayyi'ah. Sayyi'ah, satu lagi sebagai hasan. Okay. Yang sayyi'ah ini bid'ah yang haram, termasuklah dhalalah. Walaupun pada dasarnya dhalalah itu haram. Okay. Tetapi ada pemakna. Nah, malakala hasanah ini, itu bid'ah yang baik seperti mana yang kita belajar dalam fiqh, dalam kaedah fiqh, bid'ah wajib, bid'ah sunat, bid'ah makruh, bid'ah haram, bid'ah mudah, bid'ah mubah, apa yang disebut sebagai taklif. Okey, jadi di sana ada hasanah kecuali haram. Haram masuk di sana. Okey. Nah, sisi lain para ulama mengatakan bid'ah sayyi'ah itu adalah bid'ah yang terkait langsung dengan akidah umat. Manakala bid'ah sayyi'ah, bid'ah hasanah adalah bid'ah yang terkait langsung dengan ibadahnya umat. Jadi balik kita kepada poin, ini akidah ya, ini mencakup akidah langsung dan ini mencakup ibadah. Okey. Dan sekarang kita teruskan lagi. Kata musannif rahimahullah ta'ala. Boleh pun mau cepat-cepat saja. Keluar ingus tau. Dia keluar ingus tau. Kata musannif, ketahui olehmu hai talib, hendaklah engkau mengambil tahu, wahai murid, wahai pelajar, wahai salik, bahwasanya pekerjaan sangkar dan faslah. Sangkar artinya menurun, faslah artinya membuang sial dan seumpamanya. Ya, bukan terikat dengan faslah itu terikat dengan sifat membuang sial yang kita faham saja, bahkan yang terkait. Ya, ada banyak lagi yang terkait, macam-macam bentuk, macam-macam cara. Kan? Begitu juga dengan menyangkar, menurun, macam-macam bentuk, macam-macam cara. Menurun nombor ekor lah, menurun berubat lah, menurun begitulah, menurun beginilah, macam-macam. Jadi kita gunakan kalimat induknya saja disebut sangkar dan faslah. Kedua-duanya, ya, sama ada bersifat kedua-duanya ataupun dan bentuk-bentuk yang lain, kedua-duanya adalah bid'ah sayyi'ah. Katanya itu tiada daripada agama. Pada hakikatnya bukan datang daripada agama kita. Ini bukan datang daripada agama kita. Kalau ada pun orang mengaitkan dengan agama, itu salah. Bukan dari agama kita. Tidak ada dalam agama kita membuang sial atau seumpama. Tidak ada dalam agama kita menyangkar, menurun atau seumpamanya. Tidak ada. Panggil dia datang berubat oleh kerana anak kita surupan begitu bini, kita panggil dia pun menurun. Katanya yang masuk dalam dia itu Syekh Abdul Qadir Jailani. Katanya yang masuk kepada dia itu wali ini. Itu semuanya pembohongan. Tidak ada. Kita di sini pun pernah juga. Yang masuk kepadanya itu adalah Syekh Abdul Qadir Jailani katanya. Kita pun siasat betulkah? Siasat bukan Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jerai saja. Kan? Itu jin ya. Jin sekalipun Islam kan. Dia mungkin saja boleh masuk kepada tubuh manusia. Faham tak Jud? Itu lagi-lagi faham. Itu hari sudah jadi umum Melayu sedunia sekerat sudah. Okey. Yang pentingnya faslah atau seumpamanya, sangkar atau seumpamanya tiada ia daripada agama Islam. Itu yang paling tidak ada. Jadi dari agama mana? Mungkin saja datang daripada agama-agama yang menyeleweng daripada Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Dan apalagi kalau kita bercakap tentang zaman baginda Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Amalan manusia dengan jin sama saja. Jadi kalau manusia mengamalkan sihir, jin mengamalkan sihir. Bahkan manusia belajar sihir daripada jin. Sehingga Allah mendatangkan Harut dan Marut. Itu disebut dalam Al-Quran. Malaikat Harut dan Marut mengajarkan Nabi Sulaiman alaihissalam bagaimana untuk berdepan menangani sihir yang diamalkan oleh manusia dan jin pada ketika itu. Masya Allah, tabarakallah. Dan ada manusia, ada orang yang mewarisi keilmuan itu dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Okey, kemudian kata musannif, hanya adalah ia daripada pekerjaan bid'ah sayyi'ah yang ditegahkan daripadanya. Jadi kalau bukan daripada agama itu apa? Dia daripada
amalan, pekerjaan amalan bid'ah sayyi'ah. Nah, kita sebut sudah rentetan bid'ah sayyi'ah itu ya. Bid'ah sayyi'ah berarti keji, berarti buruk, yang nanti sifatnya haram, sifatnya dalalah. Ya, haram terkait hukum, dalalah berarti menyesatkan, ya, menyesatkan akidah kita. Jelas. Nah, kita faham sudah apabila tersesat akidah berarti nanti tersesat ibadah dan seterusnya. Okey. Kemudian katanya, hanya adalah ia daripada pekerjaan bid'ah sayyi'ah yang ditegahkan daripadanya, yang ditegahkan. Nah, itu berarti dilarang, ya kan? Siapa yang melarang? Yang melarangnya adalah agama kita. Yang melarangnya adalah Allah Subhanahu wa taala dan Rasul-Nya. Karena tidak ada yang berhak menyuruh dan melarang, ya, dari sudut syariat melainkan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Okey. Nah, kemudian manusia itu berdiri di atas hak agama, hak Allah SWT dan Rasul itu saja. Maka barang siapa mengerjakan dia atasnya, barang siapa mengerjakan mengamalkan dia atasnya, atas sangkar dan faslah atau yang seumpamanya, laknat Allah Subhanahu wa taala. Maka dia termasuk hal yang dilaknat oleh Allah. Yang maklum di dalam nas hadis itu, di mana kita maklum saja di dalam nas hadis Nabi SAW. Hadis yang mana? Man ahdasa hadisan fa'alaihi la'natullah. Di atas itu hadis. Ya. Hadis itu sahih. Ya, jangan buat sesuatu yang tidak diajarkan dalam agama. Nah, itu Walid buat. Tarik hantu lah, tarik jin lah, tarik apalah. Hantu jin ya. Itu tentang jin. Mungkin ada pelajarannya nanti kita belajar macam mana jin menguasai iman. Kan? Nah, kita belum belajar lagi kan. Mana boleh mengajar sekarang. Nanti semua jadi jin tahu tak? Nah, kalau selesai dulu. Selesai akidahnya, selesai ibadah. Terus masuk kita ke dalam kajian kitab. Nah, kita kaji. Al-Yawaqit wal-Jawahir. Syekh Abdul Wahab Sya'rani rahimahullah ta'ala berbincang tentang bagaimana jin menguasai manusia, bagaimana manipulasi budayanya. Ini semua ada pelajarannya. Tinggal lagi kau mau belajar atau tidak mau belajar. Boleh mengajar ke? Iya, justru kenapa tidak boleh? Itu kan Mizi? Boleh saja. Jika kau berminat untuk mendalami pengetahuan begitu. Kan? Tak boleh macam-macam. Boleh tidak banyak ilmu, tapi ada pengetahuan yang boleh dikongsikan. Nah, itu termasuk macam mana memanusiakan manusia, macam mana menjinkan jin. Ya kan? Faham ke Jul? Nah, jin pun kadang-kadang dia jadi syaitan juga kan? Nah, kita belajar sudah. Jin jadi syaitan. Dipanggil jin syaitan. Syaitan jin. Nah, manusia pun jadi syaitan. Nah, jadi semua itu menuntut apa? Menuntut kita untuk memperbetulkan. Ngajar mereka. Nyampaikan kebenaran kepada mereka. Dan okey. Boleh sebut sudah nama kitab ya. Yawaqit al-Yawaqit wal-Jawahir. Maulana Syekh Abdul Wahab Sya'rani rahimahullah ta'ala. Salah seorang ulama al-Sunnah wal-Jamaah yang masyhur. Okey. Kemudian katanya, soalan lainnya. Jika dikata orang bahawa kamu menyangka nama muafaslah itu tiada kerana memberi syaitan dan mengikut permintaannya. Kalau ada orang yang bercakap, mengatakan perbuatan buang sial ataupun menyangka menurun itu bukan kita memberi syaitan makan dan bukan kita mengikut permintaan syaitan katanya. Hanya sahaja yang kamu beri itu manusia yang gaib, tapi yang kuberikan itu beri makan ke? Apakah itu manusia yang gaib? Mengikut permintaannya itu manusia yang gaib. Nah, itu dakwanya. Ya. Mungkin saja orang mendakwa begitu. Memberi makan kepada manusia yang gaib. Katanya manusia yang gaib itu dulu kala. Zaman dulu-dulu. Iaitu setengahnya leluhur raja-raja dan setengahnya kistisinnya. Kistisin, yakni padri Nasrani. Kistisin lebih tepat dengan makna penasihat-penasihat. Kata Qistisin, itu ada ayat Al-Quran yang mendakwa manusia gaib itu satu. Nah, kemudian mungkin manusia gaib itu adalah leluhur-leluhur raja-raja. Leluhur berarti keturunan naik ke atas dulu-dulu, ya kan? Sesepuh berarti turun ke bawah. Dan setengahnya selain daripada leluhur, mungkin Qistisinnya, ini bahasa Arab. Mungkin Qistisinnya, yaitu penasihat-penasihat raja-raja. Mungkin itu. Okey. Jadi katanya adalah mereka itu gaib. Jadi mereka itu sebenarnya manusia yang gaib. Tidak mati pada gaib. Dan tidak sampai kepada sekarang ini. Bahkan dia boleh hidup sampai sekarang. Maka kamu beri akan mereka itu warna bagi makanan. Nah, kerana itulah kita meraihkan mereka dengan memberi mereka warna pada makanan dan sebagainya. Makanan pun hebat-hebat misalnya dan sebagainya. Kerana hormat akan dia. Kenapa? Kerana menghormati mereka. Siapa? Manusia gaib yang didakwakan itu. Supaya ditolongi. Katanya. Supaya manusia gaib itu menolong akan kamu pada barang pekerjaan kamu yang susah. Seperti kata kamu memberi makanan-makanan kepada keluarga. Sama saja. Seperti seumpama. Sama saja. Seperti memberi makanan-makanan pada keluarga, sahabat.
yang tiada gaib katanya. Sama saja. Supaya tolong-tolongan kamu pada barang pekerjaan. Ini berarti sandar ya. Orang yang menghujahkan begitu, mereka bersandarkan. Sama saja memberi makan kepada orang-orang yang ada, yang wujud. Ya, supaya saling bertolongan antara satu sama lain. Okey. Maka katanya, maka iaitu pekerjaan harus. Nah ingat ya, memberi makan kepada orang yang tiada gaib, berarti orang yang wujud, orang yang ada. Nah itu amalan yang harus. Nah itu hukumnya dulu. Ingat ya perbezaan. Tiada haram dalamnya. Nah, di sana tidak ada haram. Ya. Karena tiada padanya tabzir. Sebab tidak ada perbuatan membazir. Dan mengikut syaitan. Ya. Begitu juga. Tiada ada dalamnya perbuatan membazir dan mengikut syaitan. Dan tiada syirik. Dan tidak berlaku syirik di situ dan bid'ah. Itu isu awalnya. Jadi dakwaan mengatakan mereka menjamu manusia gaib supaya ditolong. Sama saja seperti menjamu manusia yang ada, yang wujud ya, supaya bertolong-tolongan. Jadi bukankah menjamu manusia yang hidup itu, yang ada itu supaya bertolong-tolongan itu harus, ya kan? Kemudian tidak ada tabzir di dalamnya. Kemudian tidak mengikut syaitan, tidak syirik, tidak bid'ah. Itu dakwaannya. Nah, jadi ini jawab mewakili jawapan para ulama kita ahli sunnah wal jamaah. Katanya bahawa perkataan itu batal jua. Perkataan seperti itu, dakwaan seperti itu batal jua. Batal ay batil. Ya. Bukan batal saja, bahkan batil. Batal artinya tidak. Batal itu istilah fake. Berarti tidak terpakai. Batil, nah artinya tidak diterima sama sekali. Ya kan? Batil itulah yang menyebabkan jadi sayyiat dan sebagainya. Jadi katanya batil adanya. Batal ay batil adanya. Kenapa? Kerana yang demikian itu semata-mata dakwah. Ya? Kerana yang demikian itu, perkataan manusia gaib dan sebagainya tadi itu adalah semata-mata dakwaan. Ya, mendakwa. Jadi dakwaan itu siapa pun boleh dakwa kan? Sama saja beriman, siapa pun boleh dakwa beriman. Berislam, siapa pun boleh dakwa berislam. Berihsan, siapa pun boleh dakwa berihsan. Tetapi pada hakikatnya, itu yang menjadi isu ya, dalam para ulama dalam meletakkan hukumnya. Okey, kemudian katanya, yang demikian itu semata-mata dakwah, ai dakwaan, pendakwaan dan waham ya, dan waham. Waham artinya tidak dipastikan sama ada benar atau tidak, waham ya. Tidak dipastikan benarkah, tidakkah, iyakah, tidakkah. Dengan tiada dalil. Nah, apalagi tidak ada dalil daripada Al-Quran atau hadis atau qaul ulama tentang itu ya. Tidak ada Al-Quran, dalil Al-Quran, tidak ada hadis dan tidak ada qaul ulama tentang itu. Tentang apa? Tentang menjamu manusia-manusia gaib dan sebagainya. Okey. Maka dengan apa jua kita ketahui, bahwasanya yang minta sangkar dengan apa jua. Jadi kita tahu melalui apa? Ya? Yang meminta sangkar ataupun faslah yang kita sebutkan tadi itu manusia gaib. Manusia gaib dahulu kala hidup sampai sekarang ini. Jadi alasan hujah ini kita kutip daripada mana? Pandangan siapa? Itu persoalan. Maka tiap-tiap dakwah dengan tiada dalil itu tiada harus diperpegang dan dijadikan i'tiqad. Nah itu saranan Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi setiap dakwaan, setiap waham istilahnya tadi yang tidak disandarkan kepada dalil, berarti tidak ada dalil Al-Quran, tidak ada dalil hadis Nabi, nah itu tidak wajar untuk dijadikan pegangan. Nah, nanti timbul lagi peringkat lebih tinggi, timbul lagi kalau tidak jadi pegangan tapi sekadar menerima keadaan itu, ada lagi hujah-hujah kan? Okey. Dan jikalau umpamanya ditawahum, nah arti tawahum yakni kesamaran hati. Di sini ya disebut kesamaran hati. Nah berarti rasa macam macam betul, ya kan? Manusia gaib rasa tidak betul dan sebagainya. Dan jikalau umpamanya tawahum dan dibenarkan bahawa yang minta sangkar itu manusia yang gaib, sekalipun dengan tawahum itu adalah pekerjaan itu haram juga. Nah, pekerjaan amalan itu tetap haram. Tiada harus dikerjakannya. Tidak harus tidak patut ya. Perkataan harus di sini bahasa istilah lughawi kan. Dan maknanya adalah patut. Tiada patut dikerjakan. Kenapa? Kerana tiada sunyi daripada tabzir. Tetap saja tidak sunyi daripada tabzir. Nah, kita baca sudah tabzir itu hukumnya haram. Dan bid'ah ya. Begitu juga dengan tiada sunyi daripada bid'ah yang haram. Nah, kita sudah strukturnya. Bid'ah yang haram. Dan jika umpamanya dimakan oleh manusia. Nah, macam mana kalau jamuan itu yang dibuat itu permintaan daripada manusia gaib tadi, dikatakan manusia gaib itu tadi, jamuan itu dimakan oleh manusia. Macam mana? Atau binatang ataupun dimakan oleh binatang.
akan makanan yang dihantar katanya. Akan makanan yang dihantar. Nah, itu tujuan menjamu kepada tempat yang disangkar itu. Kepada tempat yang disangkar itu sekalipun. Nah, tetap hukumnya adalah at-tabzir, bid'ah dan haram. Tiada jua menghilangkan haram, tabzir dan bid'ah. Nah, sekalipun yang makan itu manusia, sekalipun yang makan itu binatang, kan makanan itu tetap saja tidak menghilangkan haram, tabzir dan bid'ah perbuatan itu. Istimewa lagi jika ada yang diberi makanan itu syaitan. Nah, apalagi istimewa lagi, apatah lagi jika yang diberi makanan itu syaitan. Terhimpunkan kepadanya beberapa pekerjaan yang mungkar, yang lain daripada itu. Tahu kita yang diberi makan itu syaitan. Nah, kita pun tidak tahu syaitan. Nah, kita maknakan sudah. Syaitan jin, kan? Syaitan jin atau syaitan manusia. Jadi kita bercakap ini khusus ya, istilahnya syaitan. Nah, itu syaitan jin. Fahamkah? Istimewa lagi jika ada yang diberi makanan itu syaitan ya, yang kita sebutkan syaitan jin. Nah, itu berarti tahu kita ya, yang kita berikan permintaannya itu baik makanan atau apa, nah itu merupakan syaitan jin. Kenapa disebut syaitan jin? Karena jahatnya. Nah, itu sebabnya kenapa kita perlu paham. Ada ilmunya, ada dasarnya. Kita perlu paham mana yang jahat, mana yang baik. Bukan saja di kalangan manusia, bahkan di kalangan jin. Nah, itu kan, kejahatan yang diserukan itu apa? Yang diajak. Kalau yang diajak itu perkara-perkara yang mungkar, nah itu tentu syaitan jin. Fahamkah? Nah, karena syaitan itu dia bukan boleh masuk pada badan kita. Bukan masuk, dia boleh. Tapi dalam bentuk karakter kita, betul? Kan? Nah, hakikatnya itu iblis. Okey. Kemudian katanya, serta dihimpunkan kepadanya beberapa pekerjaan yang mungkar. Nanti syaitan itu ataupun syaitan jin itu akan minta kepada kita ataupun akan mengajak kita untuk melakukan beberapa pekerjaan mungkar yang lain. Yang mungkin ada macam-macam di sana ya. Contohnya ada ilmu di Indonesia, ya boleh baca menuntut orang yang belajar ilmu itu. Nah, dia mau khatamkan ilmunya, dia perlu ada 40 orang anak darah yang dia rogol. Kan? Itu dalam apa dipanggil ilmu teluh. Sihir lah. Itu jenis-jenis sihir. Jenis-jenis jin lah. Kan? Dipanggil ilmu teluh. Dalam ilmu teluh itu ada banyak ilmu-ilmu terkait ilmu hitam ya. Dia perlu rogol 40 orang anak darah. Jadi bahaya tahukah? Kan? Atau nanti tambunan kah? Imam gatal kah? Di pitas tidak ada. Kan? Karena pitas ada bomo sudah. Bomo. Allah Masya Allah. Nah, itu contoh ya. Nah, apakah yang Walid cakap itu benar-benar? Memang itu menjadi bahagian daripada amalan. Yang lain pula dia menuntut ilmu apa? Ilmu tentang orang perempuan. Kita panggil apa? Bidan. Kebidanan. Nah, dia perlu ambil janin bayi perempuan mengandung, nah dia kena ambil janin. Ada caranya macam-macam. Orang kasih buat, kasih apa kali. Jatuh janin itu, nak janin itu pun ada juga. Macam-macam ilmu jahat ini ya. Ilmu yang diajarkan oleh syaitan jin. Jadi kita bukan mengatakan jin seluruhnya jahat. Salah kita. Ada jin yang baik, mereka Islam, akan masuk Islam. Nah, ada yang sudah dihasut oleh syaitan. Kan dihasut oleh iblis. Nah, dia pun terkena racun syaitan. Macam-macam jahat dia cetuskan. Okey, nah itulah maksudnya. Serta dihimpunkan kepadanya beberapa pekerjaan amalan yang mungkar. Yang lain daripada itu. Mungkin bentuknya lain, caranya beza. Okey, macam pokok kita ini. Kita buang pokok apa? Pokok asam kita ini. Walid pun baru tahu cerita. Memang pokok asam ni tahu sudah. Walid. Tahu dia orang mau tebang, tunggu Walid ada sesuatu yang Walid kenal. Nah, pagi itu Walid pun tidak sihat, tidur saja. Dia orang proses. Malamnya semua sakit. Sakit belakang, itu kena tarik. Ini orang tarik, talor pun ada. Jadi Walid pun okey, Walid selesai. Alhamdulillah. Tapi khabar daripada situ rupanya di pokok ini dulu ada jamuan. Tahu tak? Orang dulu buat jamu-jamu apa di pokok. Sebab itu ada satu besi yang ditusukkan. Ada besi, bakar sudah besi. Ada besi kan? Yang tajam ni. Kamu Mizi? Nah, itu contoh untuk menunjukkan bahawa ada amalan-amalan selain daripada bakar, selain daripada aslah yang seumpamanya. Faham tak? Itulah. Itu satu jenis. Satu jenis lagi tepi sungai. Pergi buat kan? Macam. Okey. Selesai tentang itu. Jadi kesimpulannya tidak ada dalam agama. Jangan kita cuba-cuba mau praktiskan. Kalau kau jadi bomoh orang tahu, jadilah bomoh Melayu Islam. Jadi bomoh Barut. Okay? Okey. Kemudian kata musannif soal, jika dikata orang bahawa dalil kamu menunjukkan atas bahawa yang minta sangkar itu manusia ghaib. Ya? Manusia yang ghaib dua perkara. Kata musannif, ada dua perkara dalil aqliyah. Bukan dalil syar'iyah, bukan dalil Al-Quran, bukan dalil hadis Nabi SAW. Dalil aqli saja, ya, yang mungkin
menjadi pegangan orang-orang yang mengamalkan stangkar, paslah ataupun yang seumpamanya itu. Macam-macam lagi. Katanya ada 2 dalil. Pertama, cerita hikayat, penceritaan orang tua-tua turun-temurun, serta katanya hikayatnya. Berarti cerita orang tua-tua saja. Tua-tua nanti cakap, oh dulu ayah kau kalau buat kenduri, dia kena buat macam ini. Sebab apa? Sebabnya kalau tak buat macam ini katanya nanti kacau, ganggu dan sebagainya. Misal, kan? Datang kita pun buat sama. Itulah cerita orang tua-tua. Kita boleh cerita tentang amalan pantang tanah oleh masyarakat Rawa. Masyarakat Rawa, mereka ada amalan pantang tanah. Ada satu mitos, kononnya raja apa dipanggil. Ada istilah, kononnya amalan sebagai penghormatan kepada raja. Jadi ingat, jadi mereka buat amalan perusahaan, generasi demi generasi. Akhirnya berhimpun segala jin, segala syaitan jahat dalam diri mereka. Tidak buat saja kacau. Itu berlaku. Jadi mau buat kenduri kahwin anak ke apakah, kena buat ketupatnya, kena itu, kena ini, hati ayamnya kena letak dalam satu bekas, dihias cantik-cantik, dia letak di tepi sungai, dia letak di tepi pokok dan sebagainya. Kalau tidak buat begitu, kacau saja. Begitu kan? Mau akad nikah pun tidak boleh. Kacau macam-macam. Ini semua kenapa? Langsung tidak langsung adalah berkaitan dengan amalan itu dan pemujaan yang berlaku dalam. Jadi kena putuskan. Macam mana mau putuskan adalah caranya, kena belajarlah. Kan? Belajarlah ada kaedah. Itu perlu diputuskan. Begitu. Okey. Itu tentang cerita orang tua-tua turun-temurun. Ini yang selalu menjadi dalil orang yang mengamalkan hal ini. Tak boleh pakai ke dalil, tidak boleh sama sekali. Tapi terjadi itu sebab kita sudah menghimpunkan amalan itu sejak sekian lama. Berarti berhimpun segala jin, segala syaitan yang jahat itu. Okey. Dalil yang kedua yang selalu dipegang oleh orang yang mengamalkan hal itu adalah perkara perkataannya tak kalah menyarung kepada seorang manusia. Selalu dipegang adalah apa yang dicakapkan oleh makhluk yang menyarung. Itu yang kita bilang menurun sama saja kan. Yang menyarung, yang surup ke badan manusia. Itu pun selalu kita pegang juga. Selalu dipegang, bukan kita pegang ya, selalu dipegang oleh orang-orang yang mengamalkan perbuatan ataupun amalan-amalan ini. Dia katanya, ketika dia menyarung nanti dia bercakap apa katanya? Hai anak cucuku katanya. Ini ayat saja ya, teks saja. Mungkin berbeza-beza. Macam kita di sini pun berdepan dengan macam-macam juga. Dan nanti dia bercakap, kita panggil dia masuk badan, kita bercakap. Dia pun cerita macam-macam. Itulah beginilah, beginilah. Kita mau minta putus. Sekarang kami mau putus. Kalau mau putus kena buat beginilah, babi panggang lah. Apa lagi rantau macam-macam kan? Apa lagi yang dia minta? Yang kita pernah dengar. Yang pelik-pelik. Darah kotor lah. Darah haid lah. Mau dimintanya macam-macam. Tahu tak? Kita bukan boleh mengikut dia apa? Tidak boleh. Ini tidak boleh. Kami orang Islam begini. Kami akan, jika kau tidak mau putus, kami akan putus secara paksa. Begitu saja. Itulah contoh. Ya kan? Ketika bercakap saja dia nanti macam-macam. Okey. Cuma kita perlu faham ya, bukan semua yang menyarung bangsa syaitan jin. Kan? Jin ya jin. Tapi ada kalanya yang bukan syaitan jin. Jin yang tidak menjadi syaitan. Jin yang tidak berperangai dengan perangai syaitan. Hanya saja mereka terikat dengan perjanjian. Jahilnya orang dulu gitu kan. Itu saja. Okey. Jadi lazimnya dia akan bercakap mengatakan, hai anak cucu, berilah olehmu akan daku makanan. Itu ketika dia mau minta makanan. Supaya aku tolong akan kamu pada barang pekerjaan yang sukar. Ataunya supaya sembuh yang sakit daripadamu. Itu lazim. Ya. Perkataan-perkataan lazim yang berlaku kepada orang-orang yang mengamalkan perbuatan bid'ah sayyi'ah. Selalu disandarkan kepada cerita orang tua, selalu disandarkan kepada apa yang dicakapkan oleh makhluk yang menyarung ke dalam tubuh badan manusia dan sebagainya. Adapun kedua-dua dalil akli ini tidak dibenarkan di dalam syariat kita. Tidak boleh dipakai. Kan? Faham tak Mizi? Kerana kata Musani jawabnya ya, jawab bahawa cerita orang tua-tua dan katanya hikayat itu tiada sah jadi dalil. Itu saja. Ini fatwa ahli sunnah ya. Jadi cerita orang tua-tua kah, ataupun hikayat-hikayat tentangnya kah, ataupun dia masuk dalam badan, menyarung dalam badan, bercakap kah, itu semuanya tidak sah jadi dalil untuk diamalkan. Ini berarti tidak boleh diamalkan. Mau buat macam mana, boleh tidak amal nanti dikacaunya, putuskan. Di situlah datangnya kaedah memutuskan hubungan
manusia dengan jin dalam konteks apapun. Ya. Ada metode kaedah oleh Islam. Okey. Kemudian katanya yang di atas itu dari kerana ia semata-mata sangka. Ia semata-mata kerana cerita itu tadi semata-mata sangka dan waham. Sama ada cerita, hikayat orang tua-tua ataupun yang menyarung di dalam badan itu menuturkan. Itu tidak lebih daripada sangka dan waham. Itu pegangan kita. Ya. Dan juga tiada ada sertanya dalil yang menunjukkan kebenarannya. Nah di sana tidak ada dalil yang menunjukkan kebenarannya. Berarti tidak ada kebenaran daripada agama. Begitu saja, ya kan? Okey. Dan katanya dan demikian lagi perkataannya orang yang keseorangan itu sekali-kali perkataan orang yang keseorangan. Maksud keseorangan di situ adalah yang meriwayatkan cerita atas cerita. Itu disebut keseorangan, kan? Meriwayatkan cerita atas cerita. Kenapa? Kenapa disebut keseorangan? Karena hikayat itu juga boleh dibangsakan dengan sanad. Dari sudut kita dibangsakan dengan sanad. Jadi sanad daripada seorang kepada seorang, seorang kepada seorang. Nah itu batil, perkara yang batil tidak dibenarkan. Okey, jadi katanya dan demikian lagi perkataannya orang yang keseorangan ataupun perseorangan tu. Sekali-kali tiada sah dijadikan dalil, tidak boleh dijadikan dalil ataupun hujah yang menunjukkan atas bahawa yang menyarung itu manusia. Tidak boleh dijadikan dalil, tidak boleh dijadikan hujah bahawa yang menyarung itu manusia, kan? Nah, nanti kita masuk kepada Zul. Nah, Zul bilang, Tanto bilang itulah manusia, itulah leluhur, itulah mana ada. Tidak mungkin, faham tak? Walaupun ada satu sisi dibincangkan bahawa ya ada rohaniah. Boleh masuk. Tapi isi masuknya itu dibincangkan, kan? Kalau masuknya bangun-bangun bersilat, mau terajang orang, nah itu bukan. Apa itu? Itu sisi yang ada perbincangan, sisi rohaniah manusia masuk ke badan manusia. Tapi itu tidak berlaku di kalangan orang-orang yang tidak tahu. Ya, kerana rohaniah ini ada dua sajakan. Satu, keadaannya untuk menyampaikan sesuatu yang sekiranya tidak salah, benar dari segi agama, boleh saja jadi. Dan lagi satu, sisi minta tolong. Nah itu ada dibincangkan. Ya. Berarti datang rohaniah masuk kepada Atul. Atul pun jadi macam tidak sedar. Tapi tidaklah mengamuk, tidaklah bersilat, tidaklah kelupur, tidaklah apa. Nah kemudian dia menyuarakan, saya mohon supaya saya dibebaskan daripada hutang sekian-sekian. Saya berhutang dengan sekian-sekian. Tolonglah bebaskan saya. Misalnya begitu. Faham tak? Nah itu ada. Jelas ya? Kita pun pernah mengalami satu keadaan. Kan? Datang dia, tak tolong membebaskan hutangnya. Pada siapa yang minta tolong untuk membebaskan hutangnya? Adik-beradiknya yang ada. Tolonglah aku terhutang dengan sekian orang. Tolonglah bayar hutang. Faham tak? Itu contoh. Kalau masuk dia mau tikam orang itu, mau tikam orang ini, nah itu bukan sifatnya rohan. Jelas ya? Nah itu jin. Okey. Dan ada lagi yang boleh sebut sebagai rijalullah, rijalul ghaib. Sama saja kaedahnya seperti para rohan. Okey. Nah, itu ada dalam kitab-kitab besar ya. Kitab-kitab kecil macam kitab ini tidak ada, tidak jumpa. Okey, kemudian katanya, apa lagi? Katanya hanya adalah yang demikian itu, jadi dalil yang menunjukkan atas bahawasanya yang menyarung itu syaitan juga. Nah, jadi adapun dalil yang menunjukkan yang menyarung itu syaitan ataupun kita katakan syaitan jin, nah itu berdasarkan kepada beberapa nas Quran dan hadis dan perkataan segala ulama yang menunjukkan atas bahawa yang boleh menyarung dan masuk ke badan manusia itu malaikat. Nah itu nombor satu, malaikat. Keduanya syaitan ataupun kita katakan syaitan itu, kita faham sudah ya, katakan syaitan jin. Nah begitu juga jin yang tidak syaitan pun boleh. Kalau jin yang syaitan jin boleh masuk, kenapa jin yang tidak syaitan tidak boleh masuk? Begitu faham kita. Jadi malaikat dan syaitan jin dua, dan kita tambahkan mungkin yang ketiga jin yang baik, jin yang murni dan sebagainya. Dari kerana malaikat dan syaitan itu dijadikan Allah Subhanahu wa taala kuasa, ya. Dari kerana malaikat dan syaitan, ai jin, babitkan begitu, ya. Dijadikan Allah Subhanahu wa taala kuasa, ai upaya. Kuasa ai upaya atas mengerjakan yang sukar, ya. Atas mengerjakan yang sukar. Sukar itu apa yang sukar oleh manusia, ya. Mengerjakan, melakukan, mengamalkan yang sukar pada manusia hingga dapat ia masuk ke dalam tubuh manusia, hingga dia boleh masuk ke dalam tubuh manusia. Ini antara perbincangan para ulama. Tetapi ada tetapinya. Perbezaannya
Perbezaannya, bahwasanya malaikat itu tiada menyeru ia melainkan kepada jalan petunjuk. Nah, kalau malaikat itu yang masuk ke badan kita, manusia, nah, dia menyeru kepada petunjuk, tidak akan menyeru kita kepada perkara yang bercanggah dengan Allah SWT dan Rasul. Dan kebajikan, nah, dia menyeru kita kepada kebajikan. Manakala syaitan itu tiada menyeru ia, manakala syaitan, syaitan jin disebutkan tadi, tiada menyeru ia melainkan kepada jalan sesat dan kejahatan. Kan? Menyeru supaya rogol sampai 40 orang, menyeru supaya mengambil janin orang mengandung dan sebagainya. Nah, itu bukannya malaikat, itu syaitan punya syaitan jin. Faham betul? Masya Allah, tabarakallah. Nah, sekurang-kurangnya kita ada maklumat asas tentang itu. Mau bincang panjang, mau tahu lagi maklumatnya, kena baca kitab besar. Contohnya Yawaqit wal Jawahir, Tuhaf Sya'rani. Kalau mau merujuknya saja, kita pun ada. Dalam perpustakaan kita ada itu, kitab. Contohnya Abdul Wahab Sya'rani, satu terjemahan dialog dengan jin. Terjemahannya. Ada yang mengatakan itu adalah terjemahan daripada Yawaqit wal Jawahir, Abdul Wahab Sya'rani. Ada. Bukan bercakap dengan jin tamarjalis, bukan ya. Bercakap dengan jin tamarjalis itu tidak ada ilmiah, tidak ada tidak ada maklumat. Itu mata-mata novel saja, cerita saja. Tahukah? Ini hari bercakap dengan jin itu, esok bercakap dengan Walid hari-hari bercakap dengan jin. Letih sudah aku. Macam hal, tahukah? Itu bukan. Itu novel saja, kan? Ini tentang diterjemahkan dengan dialog dengan jin, tapi ada nilai ilmiah. Gitu. Okey. Kemudian kata Musannif Syahdan, tersebut di dalam hadis bahwasanya seorang malaikat bukan orang, kan? Jadi istilah seorang itu dihazafkan. Satu itu sebutan bagi membezakan malaikat bukan orang, iblis bukan orang. Iblis adalah iblis, malaikat bukan, kan? Makhluk yang berbeza. Jadi kalau dinisbatkan, disandarkan kepada perkataan orang, nah itu jadi lain sudah, kan? Jadi katanya tersebut dalam hadis, bahwasanya satu malaikat bernama Mulhim. Malaikat ini namanya Mulhim. Berdiri pada hati anak Adam, yang pada pihak kanan. Dia berada di hati yang kanan. Kanan hati, bukan hati yang kanan ya. Kanan hati. Dengan titah Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan titah perintah. Ya, menjalankan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Padahal menyeru ia kepada kebajikan. Di mana malaikat yang namanya Mulhim ini sentiasa menyeru kita kepada kebaikan. Dan seorang lagi katanya, bukan seorang, bersatu juga. Satu syaitan begitu, bernama Waswas, yang tadi namanya Mulhim, kan? Yang syaitan ini jin, yang iblis yang menggunakan khidmat jin, yang kemudian disebut syaitan ini bernama Waswas. Berdiri pada hati anak Adam sebelah pihak kiri. Dia berada di sebelah kiri, satu sebelah kanan, satu. Syaitan itu ataupun jin syaitan itu berada pada pihak kiri. Padahal menyuruh ia kepada kejahatan. Tetapi seruannya si syaitan jin ini adalah kepada kejahatan. Maka katanya, segala khawatir, 73 khawatir yang dilintasan hati. Maka segala khawatir yang terlintas pada hati anak Adam, hati manusia, hati kita. Ya. Sama ada kebajikan datang daripada pihak seru Mulhim. Kan? Jadi apapun lintasan yang ada pada hati kita nantinya, sama ada kalau kebajikan datang daripada seru Mulhim, berarti seru malaikat namanya Mulhim, kan? Dan dinamai serunya itu ilham. Maka serunya itu ya disebut sebagai ilham, yang baik saja, kebajikan saja. Dan segala khawatir, manakala segala lintasan hati kepada kejahatan, itu datang dari pihak seru waswas, ya, pihak seru waswas yang dilakukan oleh syaitan jin, ya, yang dilakukan oleh syaitan jin, dan dinamai serunya itu waswas. Jadi seruannya itu dipanggil waswas. Nah, kita pun guna istilah waswas. Waswas artinya apa? Waswas artinya tidak yakin, hilang yakin, rosak yakin, putus yakin atau sebagainya terhadap Allah, terhadap agama, dan terhadap diri kita. Maka katanya, apabila menyebut seseorang manusia akan zikrullah, terkhanaslah syaitan itu. Terkhanaslah, ada yang menyebut terlontarlah, terpelantinglah. Itu terkhanaslah, ya. Terkhanas, terpelanting, apa istilahnya? Itu kan? Paham kan itu? Terpelanting dia. Kita sebut subhanallah, itulah terkhanas, kan? Paham kali nak? Sebab itu, kalau kau masuk antu saja, kau sebutlah subhanallah, kan? Kan kau masuk antu, kau kira mau menjerit saja. Walid tanya kepada orang yang pernah, kenapa kau bila yang ni kau mau menjerit? Dia bilang rasa geli, rasa berbulu badannya. Rasa macam badannya itu dipeluk oleh satu makhluk yang berbulu-bulu. Nah, Walid tidak tahu, betul ke? Aku tidak pernah kenal. Suruh dia peluk. Tidak mau dia. Nah, pernah Walid suruh, cuba kau peluk aku. Aku mau tengok rasa macam mana. Dia cakap mau tengok pun tidak boleh, mau peluk macam mana. Dia cakap macam itu. Walid pun mau buat macam mana.
Betul. Kau ingat Walid drama kah? Tanya si rantau itu. Macam-macam Walid cakap sama dia orang. Woi, kamu orang kacau-kacau, ini perempuan ni kenapa? Dia orang ni lemah saja. Kenapa kacau lemah? Kenapa tidak mau kacau kami yang hero-hero ni? Kan? Dia cakap, mau kacau macam mana? Mau masuk dekat pun tidak boleh. Itu ada bacanya. Ini ada bacanya. Orang-orang ini. Masuk rantau-rantau itu. Yang kacau-kacau dia itu yang bagus-bagus. Babu gurau. Itu saja bah. Jadi cucuk. Sini dicucuknya. Situ kan anda kan? Ini kan? Bukan dia peluk itu. Kau pun macam itu kan Lina? Kau rasa macam ada satu macam kan? Macam berpuluh. Lepas itu rasa macam short. Karen. Betul kah? Banyak sudah boleh tanya. Mimi kau macam itu juga kan Mimi? Tak tahu. Okey. Jadi katanya segala khawatir artinya lintasan hati ya, yang bersifat kejahatan itu datang daripada seru was-was. Itulah syaitan yang menempati hati kiri manusia dan dinamai serunya itu was-was. Seruannya itu juga was-was. Kita pun pakai istilah was-was. Okey. Pada katanya apabila menyebut seorang manusia akan zikrullah, terkhanaslah, terpelantinglah, terlontarlah syaitan itu. Yakni undur dan nyahlah ia daripada hatinya. Dan apabila lalai ia daripada menyebut dia, ay Allah Subhanahu wa taala, ay zikrullah kan tadi, datang pula si syaitan jin ini. Iaitulah mafhum firman Allah. Nah, ini terkait dengan maksud firman Allah Subhanahu wa taala. Mafhum ay maksud ya. Firman Allah Subhanahu wa taala surah An-Nas ayat 4 hingga 5. A'udzubillahi minasyaitonirrajim min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Maksudnya berlindung aku dengan dia daripada kejahatan syaitan yang bernama waswas, undur dan nyahlah ia. Yakni apabila disebut zikrullah, ialah sebenarnya dialah, bukan dialah syaitan yang mendatangkan waswas itu, yang memberi waswas dalam hati segala manusia. Jadi dhamir itu perlu dirujukkan kepada syaitan, maka perkataannya adalah dialah. Okey, kata musannif demikianlah yang disebutkan oleh Imam Ghazali, Maulana Mursyid kita, Imam Ghazali, Abu Hamid Ghazali rahimahullah ta'ala, dalam kitabnya Minhajul Abidin dan lainnya, dan banyak lagi kitab-kitab para ulama. Mereka menyebut. Jadi kita tidak sempat belajar Minhajul Abidin. Kajian kitab baru kita. Nah, kemudian kata musannif. Soal, ini boleh sambung baca saja. Kasih cepat. Jika berkata seorang bahwasanya yang kamu sangkar, ini persoalan lain. Jika berkata seseorang bahwasanya yang kamu sangkar dan yang kamu beri faslah itu sebenar-benarnya syaitan jua. Nah, ada yang mengaku itu adalah syaitan. Tetapi niat kamu kepada mengerjakan pekerjaan itu kerana akan ubat jua. Jadi mungkin timbul persoalan. Katanya betul lah menyangkar ataupun faslah ataupun yang seumpamanya. Nah, itu memang syaitan ya, memang syaitan. Tapi tujuan kita mau berubah. Ada yang mendakwakan begitu. Bagaimana? Atau kamu niatkan syaitan itu seperti anjing. Ataupun kita niatkan syaitan itu seperti anjing saja. Maka kamu beri akan dia makanan seperti memberi anjing. Dan telah termaklum bahwasanya berubat dan memberi makan anjing itu pekerjaan harus. Jadi telah termaklum berarti kita memang tahu. Berubat harus, memberi makan kepada anjing itu harus. Jadi tiada haram di dalamnya. Tidak ada hukum haram terhadap memberi makan, terhadap berubat, terhadap hukum berubat. Itu juga terhadap memberi makan sang anjing itu. Hukumnya adalah harus saja. Dan demikian itulah sangkar dan faslah. Jadi macam itulah katanya perbuatan sangkar dan faslah. Apabila diniatkan dengan niat yang tersebut itu. Jadi kita niat macam bagi makan anjing saja. Ya kan? Bolehkah begitu? Jawab. Tonif jawab. Katanya bahwa niat yang demikian itu sekali-kali tiada memberi faedah. Kalaupun niat kita macam itu, tetap tidak memberi faedah. Dan kerana tiada menghilangkan haram. Jadi tetap haram juga. Jadi niat kita bagus sudah. Niat kita pertama mau berubat. Sedangkan asal hukum berubat itu harus. Niat yang kedua, terpaksa kita memberi makan syaitan, kita anggap macam kasih makan. Satu sisi, memberi makan anjing itu pun harus hukumnya. Jadi berdasarkan kepada niat itu, kita melakukan ritual. Kita melakukan ritual menyangkar ataupun faslah atau yang seumpamanya. Apakah itu dibenarkan? Kata musannif, tidak memberi faedah juga. Faedah apa? Faedah menghilangkan bid'ah sayyi'ah. Tidak memberi faedah menghilangkan bid'ah sayyi'ah. Begitu. Kenapa? Karena tidak menghilangkan haram tabzir. Pertama, tiada menghilangkan haram tabzir. Dan mengikut syaitan. Yang kedua, tidak menghilangkan mengikut syaitan. Dan yang ketiga, tidak menghilangkan haram bid'ah.
Ada 3 hal. Maka banding yang demikian itu seperti orang yang membunuh orang dengan tiada sebenarnya. Jadi perbandingannya, kiasnya. Ya. Perbandingannya, kiasnya yang demikian itu. Menyangkar ataupun faslah dengan niat kita sebutkan tadi. Seperti membunuh orang dengan tiada sebenarnya. Ya. Diniatkannya membunuh tikus. Atau diniatkannya akan jadi ubat. Ubat sakit hati umpamanya. Membunuh orang dengan niat membunuh. Bolehkah? Tidak boleh kan? Begitu juga membunuh orang dengan niat mengobati sakit hati kita. Bolehkah? Tidak dibolehkan. Ini apa ya? Ini kiasnya musannif kepada hal ini. Kemudian katanya, dan seperti orang yang zina diniatkan jima dengan istrinya. Sama saja seperti orang yang berzina tapi dia niat berjima dengan istrinya. Bolehkah? Tidak boleh kan? Atau akan jadi ubat sakit pinggang umpamanya. Ataupun orang berzina diniatkan untuk ubat sakit pinggangnya. Bolehkah? Jawapannya tidak boleh. Maka niat yang demikian itu sekali-kali tiada menghilangkan haram, katanya. Walaupun niat itu sepertinya betul, sepertinya bagus dan sebagainya, tapi sekali-kali tiada menghilangkan haram, membunuh dan zina. Nah, begitulah kiaskan kepada amalan menyangkar dan faslah. Kemudian katanya sebagai lagi perkataannya, kami beri makanan akan syaitan itu seperti memberi anjing. Ada lagi, mungkin orang itu mendakwakan memberi makanan kepada syaitan itu seperti memberi makanan kepada anjing. Ya, itu semata-mata dusta jua. Nah, ini pun perkataan yang dusta, kata musannif. Kan? Tiada bersamaan yang di dalam hatinya dengan perkataan lidah. Tiada bersamaan apa yang di dalam hati dan di dalam hatinya dengan perkataan lidah. Ya. Adalah hatinya menghormati, ya, adalah hatinya menghormati dan memuliakan akan syaitan. Hatinya menghormati dan memuliakan akan syaitan. Dengan dalil, apa dalil yang hatinya menghormati dan memuliakan syaitan? Dalilnya perbuatannya bagi syaitan itu. Ya. Dalilnya adalah perbuatannya. Ya. Dia menurut melakukan apa yang diminta oleh syaitan itu, beberapa bagai makan makanan yang indah-indah dan tiada diberikannya disisai, ya, dan tiada diberikannya disisai dan dilepas serta dihantarkannya kepada tempatnya dengan beberapa kelengkapan dan perhiasan dan beberapa pekerjaan yang menunjukkan atas menghormati dan memuliakan syaitan jua adanya. Nah, betul kan? Walid pernah tengok orang buat dilepaskan di sungai, Walid memancing malam. Itu jam ketika menggila ikan baung, mancing malam. Tiba-tiba ada benda hanyut atas batang pisang. Batang pisang dibuat cantik, terhias-hias macam Cina. Ada apa ya Cina itu yang dihanyutkan ke sungai ini dengan kapalnya, macam itu. Ada makanan tengah-tengah, ada lilin, ada lampu. Tengok saja. Ini ada makanan. Tapi Walid tidak ambil makan. Tak tahu saja ini kerja-kerja khurafat. Coba. Pernah tengok itu. Jadi itu contohlah, ya, apa yang Walid sebutkan itu, cerita itu adalah contoh bentuk menghormati dan memuliakan syaitan. Jadi kalau alasan kami bagi makan seperti mana anjing saja, mana ada kita menghormati sampai begitu, betul kan? Ada letak makan begitu anjing. Ini ada penghormatannya, ditandai, ditunjukkan melalui perbuatannya itu. Nah, jadi itu sebagai hujah pengharaman ke atas perbuatan itu. Nah, kemudian kata musannif, fikir olehmu, ya, hai orang murid, hai orang beriman, hai sekalian ikhwan yang akil, katanya, hai sekalian ikhwan yang akil. Akil artinya yang mempunyai akal, pemikiran. Ya. Adakah seperti demikian itu memberi makan anjing? Ya, betul kan? Kalau memberi anjing mana ada penghormatan begitu? Jadi harus saja beri makan anjing. Tiada jua makanan yang diberikan kepada anjing pada ghalib melainkan makanan yang hina. Itu juga. Tidak ada makanan yang diberikan kepada anjing melainkan pada ghalib, ya. Pada ghalib artinya pada kebiasaan, melainkan makanan yang hina, yang terbuang, dan sebagainya. Sisa, kemudian katanya lagi sisa. Dan diberikan pada sebarang tempat. Kemudian diberikan kepada anjing itu pada sebarang tempat. Tidak kira di manapun. Atas kelakuan yang tiada memuliakan. Atas kelakuan, sifat tidak memuliakan. Sama ada makanan itu ataupun tempatnya. Ini dengan hias-hias begitu begini. Nah, itulah perbuatan menghormati. Kemudian lagi katanya, sebagai lagi, sangkar dan faslah itu sekali-kali tiada patut dinamai ubat. Itu lebih-lebih lagi, ya. Tiada patut dinamai ubat pada adat. Walaupun berubat itu adalah adi, adalah adat. Tidak patut sama sekali. Istimewa pula pada syarak, lebih-lebih lagi pada syarak. Tidak boleh dinamakan berubat. Hanya dinamai ubat pada adat, hanya dinamai ubat. Nah, ini langsung tidak langsung. Hanya dinamai ubat pada adat, iaitu barang yang dikenakan. Barang yang dikenakan pada badan orang yang dibuat ubat. Pada badan orang yang diubat, sama ada dengan dimakannya, atau diminumnya, atau dibedakkan. Dibedakkan, disapu.
Perkataan dibedakkan itu menunjukkan disapu ya. Atau dibedakkan ay disapu, atau disemburkan atau barang sebagainya, disemburkan. Nah, sekarang modern spray saja. Nah, itu pun boleh diklasifikasikan sebagai berubat. Karena kalau dulu dimakannya sirih, kasihnya di muka kita. Itu dulu tu kan. Nah, Walid pun pernah kena itu dulu berubat. Arwahnya Datuk Walid itu, arwahnya ulama datang kembung perut, tidak mau baik, bongong saja, mau bernafas pun tidak boleh. Nah, dia makannya sirisnya tu, merah saja mulutnya. Di sini, depan depannya, paginya. Nah, perut pun tiba-tiba habis. Nah, apa dia baca, dia jampi apa, Walid tak tahu. Pernah dulu. Tapi penuh muka Walid dengan muka handsome Walid ketika itu, penuh dengan sirih, pinang tu kah. Merah saja. Kau tanya tu itu, dia tahu betul. Okey. Atau barang sebagainya serta atau barang sebagainya berarti dasarnya adalah mungkin macam-macam, tapi dasarnya makankah, minumkah, dibedakkan berarti disapukah, ataupun istilahnya disemburkankah, macam manakah. Nah, itulah dasar kepada berubat. Nah, bukan kita menjamu begini, bukan. Ya. Okey. Serta katanya, serta memeliharakan yang patut pada tabiat badan. Serta memeliharakan, menjaga ya. Serta memeliharakan, menjaga yang patut pada tabiat badan. Apa maksud memelihara yang patut pada tabiat badan itu? Nah, itu termasuk auratnya, macam-macam. Bukan boleh main raba saja. Nah, kalau kau perlu menyentuhnya pun kau perlu minta izin wali suaminya. Bukan boleh main raba sana, raba sini. Itulah maksud memeliharakan, menjaga yang patut pada tabiat badan. Kecuali itu darurahnya. Jadi kalau darurahnya doktor lelaki mau bersalin, itu perempuan. Buat macam mana? Kan? Dia pun tengok apa yang patut dia tengok dia lah. Nah, itu pun dia ada juga etikanya, gitu kan? Dalam perubatan pun ada etikanya, tidak boleh begitu, tidak boleh sebagainya. Sama saja. Ini lebih-lebih lagi syar'i, yang syariat. Jadi katanya barang sebagainya serta memeliharakan yang patut pada tabiat badan orang yang diubati pada dinginnya dan hangatnya. Pada dinginnya dan hangatnya itu majas kepada keadaan orang yang berubat itu, kan? Nah, kalau dia tidak wajar untuk kita sentuh, tidak boleh sentuh sama sekali. Nah, kalau perlu, itu keperluan itu berdasarkan kepada apa? Nah, ini adalah hal-hal yang terkait dengan kaedah berubatnya Islam. Begitu ya. Sama ada klasik maupun moden, sama saja. Bukan kaedah berubatnya jamu begini, itu bukan kaedah berubat. Nah, karena itu dalam konteks akidah Ahlussunnah mengharamkan perbuatan itu dan meletakkan ianya sebagai bid'ah sayyi'ah selama-lamanya. Ya, jelas ya? Okey, kemudian kata musannif, dan kita sambung maqalu Allah. Okey, ada soalan kah? Antau belum hantar ya kau punya ni. Boleh cek sudah. Siap sudah? Nah, jangan sampai besok ya. Sampai besok angka terus gagal. Malam ini tepat jam 12 sampai ke meja Walid. Walid cek sudah yang lain. Ya, ada yang okey, ada yang kurang okey. Nah, yang kurang okey itu nanti akan perlu munakasyah ya. Perlu untuk munakasyah. Munakasyah artinya dia perlu berada di depan Walid menerangkan apa yang dia cerita. Ya. Mana boleh mencerita soalannya begitu cantik sekali. Kau menceritakan kepada kawanmu tentang kesempurnaan Islam. Nah, tiba-tiba kau bagi fakta begini, panas sana, panas sini, begitu. Apa yang kau cerita sebenarnya? Kau sedang bercerita kan? Sedang bercakap. Ya. Bocor sudah. Kau kena hantar rantau sekejap. Siap sudah hantar. Bocor. Okey. Yang begitu yang dulu sebutkan tadi, yang Walid panggil nanti, Walid akan panggil untuk munakasyah.